Республика хөкүмәте дәүләт йылышы корылтай алдында үткән елдың эш эҙемтәләренә йомғаҡ яһаны. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсөмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы иҡтисад фәндәре докторы, Мәғарифты үҫтереү институты ректоры Азат Яңғиров. Азат Вәзирович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, 20-нче ел ябай йылдарҙан булманы, был турала барыбыҙ ҙа беләбеҙ. Шулай ҙа республика хөкүмәте эш эҙемтәләре тураһында яуап тотҡан саҡта ниндәй төп тезистарҙы билдәләне дип әйтерһегеҙ? Минеңсә, ысынлап та үткән йыл, 20-нче йыл бик ауыр йыл булып килеп сыҡты. Бында бит инде ошо көрсөнлөк осоры килеп сыҡты дип беләбеҙ бит инде. Һәм республикабыҙ өсөн ул генә түгел, Рәсәй Федерацияһы өсөндә һәм бөтә дөнья иҡтисад өсөндә бик ошондай яуаплы, ошондай ауыр осор килеп сыҡты дип әйтергә була. Һәм әйтеп китәһем килә инде, башҡа төбәктәргә ҡарағанда беҙҙең республикала үҙенсәлекле шундай ҡаҙаныштар, уңыштар әлбиттә булды. Уларҙың араһында ошо һаулыҡ һаҡлау өлкәһендә уңыштарҙы әйтеп китергә кәрәк инде. Уларҙың араһында ошо Өфө һәм Стәрлетамаҡ ҡалаларында 2 заманса инфекцион госпиталь барлыҡҡа килде бик ҡыҫҡа ваҡыт эсендә. Һәм был тәжрибә инде хәҙер күп кенә төбәктәрҙә уңышлы итеп таратыла. Һәм әйтеп китәһем килә инде, ошо 2 госпиталь генә түгел, мәҫәлән, әйтеп китәһем килә инде, уларҙан башҡа 117 фельдшер-акушерлыҡ үҙәктәре һәм бер нисә дауахана барлыҡҡа килтерелде. Һәм минеңсә, инде ошо бюджеттың ауыр осорона туры килһә лә, ошо социаль яуаплылыҡтары бик уңышлы итеп булдырылған дип әйтеп китергә була инде. Ысынлап та коронавирустың алғы һыҙыҡта ул һаулыҡ һаҡлау өлкәһе ҡаршы алды. Һәм шул ваҡытта мәғариф өлкәһендә лә әйтеп үтергә кәрәктер. Улар ҙа ҙур ғына үҙ иңенә яуаплылыҡ алды. Уҡыусыларҙы ситтән тороп дистанцион рәүештә уҡытты. Бына был өлкәләге ниндәй ҡаҙаныштарҙы, ниндәй уңыштарҙы барларһығыҙ? Бында әлбиттә әйтеп китергә кәрәк инде, ошо дистанцион уҡытыуҙы ойоштороу буйынса беҙҙең мәктәптәр цифрлы ҡорамалдар менән бик бай итеп тәьмин ителде. Һәм ошо ҡорамалдар буйынса беҙ Рәсәй Федерацияһында алдынғы урындарҙа булып киләбеҙ, әйтеп китәһем килә инде. Һәм ошо дауаханаларға ҡушылып, беҙҙең республикабыҙҙа 23 балалар баҡсаһы һәм 7 мәктәп барлыҡҡа туры килде. Һәм әйтеп китәһем килә инде, 2 полилингваль мәктәп барлыҡҡа килде. Был бик матур шундай мәртәбә тип әйтергә була инде. Һәм әйтергә кәрәк, шулай алдыбыҙға ҡуйған маҡсаттарға өлгәштек, шулай ситләшмәнек уларҙан. Улар план рәүештә асылырға тейеш. Күбеһенә өлгәшеп булды. Был әлбиттә беҙҙең хөкүмәтебеҙҙең бик ҙур эше арҡаһында тип әйтергә була инде. Көнө-төн эшләп, ошондай матур һөҙөмтәгә улар өлгәштеләр дип әйтергә була. Ысынлап та ниндәйҙер проблемалар булды, әммә улар ваҡытында һәм урынлы хәл ителә килде дип әйтергә мөмкин. Үткән йылдың һөҙөмтәләрен барлағанда, әлбиттә, иҡтисадтың ауыл хужалығын әйтмәй мөмкин түгел. Уның ҡаҙаныштары ысынлап та юғары ғына булды. Әйҙәгеҙ уны ла барлап үтәйек. Бында әйтеп китәһем килә инде, ошо көрсөк заманына ҡарамайынса, беҙҙең ауыл хужалығыбыҙ үҫеште күрһәтте. Яҡынса 3-тән артыҡ процент үҫеш булды. Һәм бында инде әйтеп китәһем килә инде, үткән йылда рекордлы күләмдә уңыш алынған. Ошо ауыр сараға ҡарамайынса, 4 миллионнан ашыу ошо уңыш алынды дип әйтергә була. Тимәк, республиканың аҙыҡ-түлек хәүефһеҙлеге тәьмин ителде дип әйтә алабыҙ? Әлбиттә, күп ошо ни буйынса, продукттар буйынса
безнең ошо хәвефсезлек булдырылды дип әйтергә була. Шулай да ниндидер хак артулар күзәтелә азык-төлеккә. Бу нимәгә бәйле булуы ихтимал? Бұл әйтеп китәм килә инде Башкортстан белән бик бәйле сара түгел, ул күбрәк ошо безнең бөтә дөнья саралары белән һәм Россия Федерациясының саралары белән бәйле дип әйтергә була. Әмма әйтеп китәм килә инде бұл хактарның үсеше үткән елга караганда бик күпкә артманы дип әйтергә була. Шул ук пандемияны көрсөктө исәпкә алганда, демәк, тоткарлана килә самаһат рәвештә арту хактарның. Уларның артуы контроль астында алып барылды дип әйтергә була инде. Ошондай бик зур эшләр алып барылды һәм ошо үсеш зур булманы дип әйтәм килә инде. Бу сараларның бере ул 2020 елда кабул ителгән икътисадка ярдәм саралары 2 тапкыр кабул ителде улар. Бына улар турында әйтәйек, улар икътисадка нинди ярдәм булды? Әлбәттә, хөкүмәт бизнесты хаклап калу өчен 20 елда бюджеттан 2 зур пакет ярдәмен күрһәтте һәм ошо пакеттар ярдәме күп кенә хуҗалык итүче субъектларга кагылды. Әлбәттә, улар арасында ошо халымды түләү вакытын кисектерү керә дип әйтергә була инде. Шуларда ошо хуҗалык итүче субъектларда эш урындарын хаклап калдыру өчен юнәлтелде. Эш урындары дигәндә без хәзер эшчәнлек турында һөйләшергә тиешбез, чөнки пандемияның тәүге көндәрендә үк эшчәнлек югары темплар белән артты. Хөкүмәт ничек көрәште бу проблема белән? Бында әйтеп китәм килә инде, әлбәттә, ошо эшчәнлек ханы бик күпкә артты. Уларның ханы сентябрь айына якынса 129 мең кешегә йетте. Әмма әйтеп китәм килә инде, ошо ел адагында хөкүмәтебезнең саралары аркасында, эшләре аркасында уларның ханы якынса 30 меңгә кәметеп булды дип әйтергә була. Бу минеңсә бик зур шундый каданыш һәм бик зур эштең хезмәте дип әйтеп була. Һәм быга тиклем ошо сентябрьдә ошо эшчәнлектең кимәле якынса 7-6% булса, ул хәзерге вакытта 4,2%ка тиклем төшерелде дип әйтергә була. Нисек кәметелде бу күрһәткечләр, бу процентлар? Нинди ярдәм саралары менән? Эшкә урынлаштыру, бәлки социаль ярдәм менән нисек? Бында шундай бик мул кулланылды инде шундай бер сара. Ул ошо эшһез калган кешеләрне укыту, уларга яңа белгечлек бирү һәм ошонда безнең республикабызда ул эш урындарын югалту гына булманы, эш урындарын тәкъдим итүдә булды. Һәм ошо тәкъдим иткән эшләр өчен ошо эшһез калган кешеләрне эшкә урынлаштыру, ошо белгечләрне үзләштерү һәм ошо эш урындарын алу өстендә бик зур эш алып барылды. Демәк, шундай тәҗрибә кулланылды. Һәм бу тәҗрибәне кулланып булмас ине, әгәр дә республикага зур ниндидер инвест проектларда ялеп итмәһәк. 2019 елда зур гына күрһәткечләр булган инвест проектлар буенча, 2020 елда бу күрһәткеч нинди кимәлдә булды? Бында әйтеп китәм килә инде, ошо инвестиция ул безнең икътисадыбызның иң мөһим каданышларының бере дип әйтергә була. Күп кенә төбәкләрдә инвестицияларның күләме бик нык кәменә төште һәм безнең республикала ошо көрсен осырына карамаенча безнең инвестицияның күләме хәтта дурайып, хәтта үсеш күрһәтте. Һәм ошондай бик матур каданыш бар инде. 2020 елда милли инвестиция рейтингында безнең Башкортстан беренче тапкыр
быга тиклем ондай каданыш юк ине. Беренче тапкыр без 9нчы урынга менә алдык. Ягъни тәүге 10 исәбендә. Тәүге 10 исәбендә. Һәм быга нинди сара шундай йогынты яһаны әйтеп китәм килә, уларның шундай иң мөһиме ул безнең республикабызда алга дигән айрым икътисади зона биләмә барлыкка килтерү һәм бүгенге көндә без белә бит инде эш алып барыла, оның киңәюе турында, дураюы турында. Бұл әлбиттә безнең өчен бүгенге генә эш урындары түгел, киләсәктә лә яңадан яңа эш урындары барлыкка буласак килтерү буласак дип әйтергә була. Ысынлап та зур проекттар, зур инвест проекттар ул мөһим республиканың икътисады өчен, әмма шул вакытта кесе һәм урта эшкуарлыкны без онытмаска тиешбездер. Әлбиттә. Бында ла әйтеп китәм килә инде, ошо урта һәм кесе эшкуарлык буенча безнең Башкортстан беренче тапкыр бүтә төбәктәр арасында 12нче урынга ете алды дип әйтергә була. Бында ла бик зур эш алып барылды. Күп кенә шәһәрләрдә ошо бизнес үзәкләре асылды бит инде. Ошо урта һәм кесе эшкуарлыктарга ярдәм күрсәтер өчен матди яктан да ошо администрацияларда махсус кеше шөгыльләнә, кесе һәм урта эшкуарлар менән шулай бит инде. Бул да үзенең йогынтыһын яһамай калмагандыр. Кесе бул хөкүмәт отчетын тыңлаган сакта төп тезистарның береһе бына ошо яланган казаныштарда югалтмау дигән булды. Нисек яланган бейеклектәрдә һаклап калырга мөмкин? Нимәгә таянып? Әлбиттә, ошо әлегә тиклем алып киленгән, алып барылган эштәрдә дәвам итәргә, ошондай ук темплар менән һәм әйтеп китәм килә инде, үткән елда күп кенә эшләнгән эштәр, саралар, улар ниндәйдер шундай узак вакытка юнәлтелгән дип әйтергә була. Нигез булып торды? Шундай улар киләһе уңыштарга ниндидер шундай нигез булып торасак дип без өмет тотабыз. Ысынлап та ниндидер казаныштарыбыз бүген бар икән, димәк без киләсәккә ышанычлы адымнар белән атлайбыз, өмет белән карайбыз дигәндә аңлады. Әлбиттә. Әңгәмәгез өчен сезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, республика хөкүмәтенең узган елдагы эш һөҗүмләре турында икътисад фәннәре докторы, Мәгарифте үстерү институты ректоры Азат Янгиров белән әңгәмәләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.